מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ד' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה שיטת ר' שמעון איז כל גגות חצרות קרפיפות כולן רשות אחת הן. ס'איז אלעס איין גרויסע רשות. און מילא ראובן קען נעמען א זאך וואס ליגט אויף זיין דאך, קען עס נעמען צו שמעון'ס חצר, און פון שמעון'ס חצר קען עס נעמען צו לוי'ס קרפף. ווייל איך זאג ס'איז אלעס איין גרויסע רשות. זאגט אבער רבי שמעון איין תנאי איז יא דא, וואס איז די תנאי? אז ס'מוז זיין די כלים זאלן זיין שבתו בתוכן, אז בשעת שבת איז אריינגעקומען איז די כלים שוין געווען אינדערויסן אינעם חצר, אדער אויפן גג, אדער אויפן קרפף, אבער כלים וואס זענען געווען אינעם הויז, און יעצט בשעת שבת איז עס שוין אריינגעקומען איז עס ארויסגעקומען פונעם הויז אריין צום חצר, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה. האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, רב האט געטענה'ט, ווי אזוי קען איך גאראנטירן די זאך וואס דו טרעפסט דא אין חצר אז ס'איז טאקע געווען אינדרויסן בשעת שבת איז אריינגעקומען? זאגט רב, דאס איז נאר ווען איך ווייס מ'רעדט דא אין א פלאץ וואס מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב, מילא היות מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב, טאר איך דאך איינמאל שבת קומט אריין קען איך נישט ארויסנעמען זאכן פונעם שטוב אריין צום חצר, ביסטו גאראנטירט אז יעדע זאך וואס דו טרעפסט אינדרויסן איז שוין געווען אינעם חצר, ווייל היות איז דאך נישט דא קיין עירוב, איז נישט דא קיין מעגליכקייט ארויסצונעמען א זאך פונעם שטוב ארויס צום חצר. און ממילא זאגט רב, ווען האט מען געזאגט די הלכה אזוי ווי ר' שמעון, דאס איז דווקא בשלא עירבו, מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, דעמאלט זאג איך אז וואס, הלכה כר' שמעון, כל גגות חצרות קרפיפות רשות אחת הן. אבער אין א פלאץ וואס מען האט יא געמאכט א עירוב, איז נישט געזאגט געווארן די הלכה, און ממילא קען איך נישט נעמען פון איין חצר צום צווייטן. זאגט שמואל, ניין, מיר גייט נישט אן, צו מען האט יא געמאכט א עירוב, צו דו האסט נישט געמאכט קיין עירוב, ס'איז אייביג כל גגות, חצרות, קרפיפות, אלעס רשות אחת הן, ווילאנג אוודאי מען רעדט דא פון כלים ששבתו בתוכן, די כלים זענען געווען אינדרויסן בשעת שבת איז אריינגעקומען. פארוואס? זאגט שמואל, אז א מענטש וועט אכטונג געבן, דו ווייסט, דאס מעג איך יא נעמען, ווייל ס'איז געווען אינדערויסן, דאס מעג איך נישט ארויסנעמען, מעג איך נישט ווייטער נעמען פון חצר צו קרפף צו גגות, ווייל איך ווייס ס'איז אויסגעקומען שבת, און מילא אפילו עס קען זיין דו גייסט ארויסברענגען שבת זאך פון דיין אייגענע שטוב עס אריינברענגען אין חצר, שטערט מיר נישט, ווייל איך ווייס דו וועסט אכטונג געבן. איז לאמיר יעצט אנהייבן די גמרא די לעצטע דריי שורות דף צדיק ג' עמוד ב'. זאגט די גמרא, איתמר האט מען געלערנט, כותל שבין שתי חצרות, איך האב א וואנט וואס גייט דורך צוויי חצרות, עס הייסט איך האב צוויי שכנים וואס וואוינען איינס לעבן צווייטן, יעדער האט זיך געמאכט אן עירוב פאר זיך, דאס הייסט יעדער קען ארויסנעמען בעצם זאכן פון זיין אייגענע שטוב, קען זיי עס ארויסברענגען צו זייער חצר, די זעלבע זאך מיטן שכן, ער מיט זיינע שכנים, ער קען ארויסנעמען זאכן פון זייער אייגענע שטוב עס ארויסברענגען צו זייער חצרות, היות ס'איז דאך דא א עירוב דא, יעדער איינער געמאכט פאר זיך אן אייגענע עירוב, צוזאמען קען זיי דאך נישט מאכן קיין עירוב ווייל ס'דא א וואנט אינמיטן וואס האקט זיי אפ, און ממילא קען די ביידע שכנים טראגן, יעדער פאר זיך קען נעמען פון די בתים צו די חצר, פון די חצר צו בתים, נישט קיין שום פראבלעם. חצר צו חצר, אוודאי קען איך נישט נעמען, לפי שיטת רב, ווייל רב האט געהאלטן, דערמיט וואס ס'איז דא א עירוב, זאג איך נישט אז כל חצרות רשות אחת הן. און מילא זאגט די גמרא אז איך האב כותל שבין שתי חצרות שנפל, די וואנט איז אפגעפאלן צווישן די ביידע חצרות, קומט דאך יעצט אויס אז ראובן מיט זיינע שכנים געמאכט א עירוב פאר זיך, שמעון מיט זיינע שכנים זיי האבן געמאכט א עירוב פאר זיך, היות איינער קען דאך נישט טראגן ביז יעצט פון איין חצר צום צווייטן, איז יעצט אז איך האב נישט דא קיין וואנט, קומט דאך אויס אז איינער אסר'ט אויפן צווייטן, ס'איז אפן למקום האסור לו. און ממילא זאגט די גמרא, רב אמר זאגט רב, אין מטלטלין בו אלא בד' אמות, דו טארסט מער נישט טראגן אין דעם חצר, אוודאי ד' אמות קענסטו טראגן ווי יעדן פלאץ, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט טראגן, ווייל דיין חצר איז יעצט אפן צו א מקום האסור לו, אז ס'איז אפן למקום האסור לו, קען קיינער מער נישט טראגן, סאו אין די גאנצע חצר קען איך נאר טראגן זיין אייגענע ד' אמות אבער מער נישט. ושמואל אמר, שמואל זאגט, זה מטלטל עד עיקר מחיצה, וזה מטלטל עד עיקר מחיצה. זאגט שמואל, נישט נאר דו קענסט ארויסנעמען זאכן וואס ליגן, אוודאי זאכן וואס ליגן אין די חצר קענסטו נעמען ביז צו די מחיצה, נאר וואס, אפילו זאכן וואס ליגן אינעם אייגענעם שטוב, היות איך זאג כיוון שהותרה הותרה, וויבאלד אינמיטן שבת, ווען שבת איז אריינגעקומען איז די חצר געווען מותר צו טראגן, און ממילא טענה'ט שמואל, די מינוט יעצט וואס די וואנט גייט אוועק דא, מאכט עס נישט קאליע מיין חצר, מתוך שהותרה, הותרה, איינמאל עס איז שוין געווען מותר, בלייבט עס מותר פאר דעם גאנצן שבת, און ממילא טענה'ט שמואל, נישט נאר דו קענסט טראגן פון חצר צו חצר אזוי ווי דו עס קען מאכן ביז יעצט, נאר אפילו די מענטש אליינס אין זיין אייגענע חצר, עד עיקר מחיצה ביז ווי די מחיצה איז געווען קענסטו אפילו ארויסנעמען זאכן פון דיין אייגענע שטוב, היות שבת איז אריינגעקומען האסטו דאס געמעגט, מעגסטו יעצט ווייטער טון אזא זאך. איי די וואנט פעלט, כיוון שהותרה הותרה. מה שאין כן רב האט געהאלטן ניין. אז למעשה יעצט איז דאך דער חצר אפן צום צווייטן, ס'איז אפן למקום האסור לו, און ממילא זאגט רב, אוודאי כלים וואס ליגן אינעם הויז קענסטו נישט אריבערטראגן, נאר אפילו זאכן וואס ליגן אינעם חצר אליינס, בשעת שבת איז אריינגעקומען זענען די זאכן געווען אין די חצר, איז יעצט אויך אסור, אדער בלייבט אסור לאמיר זאגן פארוואס, מתוך ש ווייל באלד יעצט די מינוט למעשה איז אסור, וויבאלד יעצט איז עס אפן למקום האסור לו, די מינוט ס'איז אפן למקום האסור לו, ווערט עס אסור פון יעצט און ווייטער, און איך קען שוין נישט טראגן דארט אין דעם חצר נאר ד' אמות. זאגט די גמרא, והא דרב לאו בפירוש איתמר, דאס וואס רב זאגט כאילו אז מ'זאגט נישט מתוך שהותרה הותרה, לאו בפירוש איתמר, ס'איז נישט א זאך וואס ער האט קלאר געזאגט, אלא מכללא איתמר נאר וואס מ'האט עס געזען פון א צווייטע, מ'האט עס געזען פון א מעשה ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען. די גמרא זאגט רב ושמואל הוו יתבי בההוא חצר, רב ושמואל זענען געווען אין דעם חצר און זענען געזעסן שבת אין דעם חצר, וואס די חצר געמאכט א עירוב פאר זיך מיט זיינע שכנים, און לעבן דעם איז געווען נאך א חצר. יעצט נפל גידא דביני ביני, די וואנט וואס איז געווען אפגעטיילט די צוויי חצרות, איז אראפגעפאלן. איז אמר להו שמואל, האט שמואל געזאגט פאר זיינע מענטשן דארטן, שקולו גלימא, נעמטס מיין קלייד, נגידו בה, לייגטס דארט ווי די מחיצה איז אראפגעפאלן, כאילו מאך עס צו די מחיצה, געוואלט זאגן דו מעגסט ארום טראגן דעם חצר, שבת איז אריינגעקומען, ס'איז געווען דא א געהעריגע מחיצה, אונז האבן געמעגט טראגן אין דעם חצר, מתוך שהותרה הותרה, און ממילא קענסטו נעמען יעצט דעם קלייד, מאך צו די מחיצה. אהדרינהו רב לאפיה, האט זיך רב אויסגעדרייט צו שמואל, האט געמאכט צו זיין אינטערעסאנטע פנים און געזאגט כאילו, ער האט אים גארנישט געזאגט, נאר מיט זיין פנים האט ער געוויזן אז ער איז דא נישט מסכים. אמר ליה שמואל, האט שמואל געזאגט צו רב, אי קפיד אבא, טאמער דו ביסט מסכים, דו רב ביסט, טאמער דו ביסט מקפיד, דען משקוליה הימנו וקטרי בה, נעמסט זיין גארטל, און מיט דעם וועסטו צובינדן די מחיצה דא צוצומאכן די מחיצה, הייסט ער געוואלט ארויסברענגען א point און זאגן ס'איז מותר וויבאלד מתוך שהותרה הותרה, מה שאין כן רב, ער האט זיך אויסגעדרייט, he didn't like it, ווייל ער האט דאך נישט געהאלטן מתוך שהותרה הותרה, און ממילא יעצט איז דאך פרוץ למקום האסור לו, האט רב געהאט א פראבלעם מיט דעם. און ממילא פון די מעשה זעה איך אז רב בעצם ער האט מקפיד געווען און ער האט נישט הנאה געהאט, so רב האט נישט קלאר געזאגט אז איך האלט נישט מתוך שהותרה הותרה, נאר מען קען זעהן ווי רב האט זיך אויפגעפירט, זעהסטו אז רב האט נישט מסכים געווען ער געהאלטן ס'נישטא אזא זאך מתוך שהותרה הותרה, בשעת שבת איז אריינגעקומען געווען א מחיצה האט מען געקענט טראגן דעם חצר, יעצט איז געווארן צובראכן די מחיצה, איז דאך אפן למקום האסור לו, אויב אזוי איז עס יעצט קאליע געווארן קען איך מער נישט טראגן דא. זאגט די גמרא, ולשמואל למה לי הא, לפי שמואל, וואס ער האלט דאך מתוך שהותרה הותרה, פארוואס בכלל האט ער געדארפט לייגן עפעס א זאך ביי די מחיצה? פארוואס האט ער געדארפט נעמען א קלייד און צומאכן די מחיצה? האמר זה מטלטל עד עיקר מחיצה, וזה מטלטל עד עיקר מחיצה, אונז האבן דאך פונקט יעצט געלערנט אז שמואל האט געלערנט מתוך שהותרה הותרה, און יעדער קען טראגן ביז צו די מחיצה, מילא וואס פעלט אים אויס צוריק צומאכן די מחיצה, הייסט אויפהענגען א קלייד דארטן? זאגט די גמרא, פשוט, שמואל עביד לצניעותא בעלמא, שמואל האט נישט געמיינט עפעס גארנישט מיט, פשוט געוואלט האבן אביסל privacy, מילא האט ער געזאגט פאר זיינע גבאים מאכט עס צו, אבער אוודאי האט ער געהאלטן אפילו דו לייגסט גארנישט דארטן, קען איך טראגן ביז צו די מחיצה, ווייל איינמאל ס'איז מותר בלייבט עס מותר פאר גאנץ שבת. זאגט די גמרא, ורב, רב, זאגסטו אז וואס? ער איז נישט מסכים, אי סבירא ליה דאסור, למה ליה, לימא ליה, זאל ער אים דאך קלאר זאגן, פארוואס האט זיך נאר רב אויסגעדרייט און געמאכט זיין אינטערעסאנטע פנים וואס ער ווייזט איך בין נישט מסכים, לימא ליה, זאג רב זאל זאגן צו שמואל I'm sorry איך בין נישט מסכים וואס דו טוסט. זאגט די גמרא ניין, אתריה דשמואל הוה, ס'איז געווען די שטאט פון שמואל, שמואל איז געווען די גאב"ד דארטן, מילא האט ער נישט וואס אריינצורעדן דארטן. אי הכי מאי אהדרינהו לאפיה, אויב אזוי אז שמואל, די פסק דורך שמואל, שמואל איז געווען די רב דארטן, אויב אזוי ווי בכלל, וואס האט זיך אויסגעדרייט, וואס האט מען געמאכט אזא פנים? זאגט די גמרא דלא נימרו כשמואל סבירא ליה, האט נישט געוואלט אז מענטשן זאלן זאגן, אה, רב איז מודה צו שמואל, זיי זענען געזעסן צוזאמען, און רב האט נישט געזאגט קיין ווארט, מיר קומט דאך אויס אז רב איז מודה צו שמואל, און ממילא כדי מען זאל נישט זאגן, מאכן א טעות אז רב האלט אזוי ווי שמואל, האט רב געמאכט א פנים צו ווייזן, איך וואלט נישט מסכים געווען, איך וואלט נישט גע'פסק'נט דא, אבער היות איך בין נישט רב דא, שמואל איז רב דא דארף איך גיין לפי אים, אבער פון דעם זאגט די גמרא אז לאו בכללא איז לאו, איך זע עס נישט אז ער האט עס קלאר געזאגט, לאו בפירוש איתמר אלא מכללא איתמר, פון דעם, פון זיין אויפפירונג זע איך אז רב האט געהאלטן אז ס'נישטא אזא זאך מתוך שהותרה הותרה. זאגט די הייליגע משנה, חצר שנפרצה לרשות הרבים, א חצר וואס האט זיך געעפנט צו א רשות הרבים, ס'האט זיך געהאט א געהעריגע חצר, יעצט וואס איז געשען איז די וואנט פון פארנט וואס האט אפגעטיילט דעם חצר פון די רשות הרבים איז אראפגעפאלן, איז זאגט די משנה המכניס מתוכה לרשות היחיד, איינער וואס נעמט אריין פון אינעווייניג פונעם חצר נעמט אריין א זאך צו זיין שטוב אריין, אדער או מרשות היחיד לתוכה, אדער ער ברענגט ארויס פונעם שטוב, ברענגט ער יעצט ארויס זאכן צו דעם חצר, איז די הלכה איז חייב, איז ער חייב מדאורייתא כאילו ער נעמט א זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים, די געהעריגע איסור דאורייתא צו ס'איז דא כרת, חייב חטאת, דברי רבי אליעזר אזוי האלט רבי אליעזר, דאס הייסט, רבי אליעזר קוקט אן דעם חצר, היות עס האט זיך אויפגעבראכן צו א רשות הרבים, זאגט רבי אליעזר ווערט עס יעצט א חלק פון רשות הרבים, און ממילא אז דו גייסט נעמען א זאך פון דעם חצר יעצט אריין אינעם שטוב, אדער פארקערט פון דעם שטוב אריין צום חצר, ביסטו עובר אויף א דאורייתא, דו נעמסט א זאך פון רשות היחיד דו ברענגסט עס צו רשות הרבים. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, מתוכה לרשות הרבים, או מרשות הרבים לתוכה, אפילו דו נעמסט א זאך פונעם גארטן, פונעם חצר אריין צו די רשות הרבים, אדער פון רשות הרבים אריין לתוכה, פטור איז ער פטור מפני שהיא ככרמלית. זאגן זיי, אז ניין, חכמים זאגן דער חצר באקומט נישט קיין דין פון רשות הרבים, ס'באקומט א דין ווי א כרמלית, מילא נעמען פון א כרמלית אריין צו רשות הרבים, אדער פון א כרמלית אריין צו רשות היחיד, קיין דאורייתא איז נישט, ס'איז אפשר אסור מדרבנן, אבער קיין דאורייתא איז עס נישט, און מילא אזוי ווי מיר פארשטייען יעצט, רב אלעזר געהאלטן אז די חצר איז געווארן א רשות היחיד, א רשות הרבים, וויבאלד ס'איז אפן צו די גאס איז עס געווארן רשות הרבים, און מילא ביסטו עובר אויף א דאורייתא אז דו גייסט ארומנעמען פון רשות הרבים אריין צו רשות היחיד, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, די פלאץ בלייבט א כרמלית, ס'איז געווארן א כרמלית, אבער רשות הרבים ווערט עס נישט. זאגט די גמרא, ורבי אליעזר, זאגט די גמרא אזוי, ורבי אליעזר, רבי אליעזר וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז געווארן א רשות הרבים, פרעגט די גמרא, משום דנפרצה לרשות הרבים, הויא לה רשות הרבים? פארשטיי נישט, וויבאלד ס'איז געווארן אויפגעבראכן צו די רשות הרבים, דאס מאכט מיין חצר יעצט א רשות הרבים? אויף איינמאל ביז יעצט איז געווען געהעריגע מחיצות, זאגסט יא, ס'איז א רשות היחיד, ס'איז זיין אייגענע הויז, ס'איז דיין אייגענע חצר. די מינוט ס'האקט זיך אויף, די וואנט איז אויפגעבראכן צו רשות הרבים, זאגסטו וואס, ווערט א רשות הרבים? זאגט די גמרא, אין, יא, רבי אליעזר לטעמיה, רבי אליעזר גייט לפי זיין טעם, דתניא, דתניא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה האט געזאגט משום רבי אליעזר. רבים שבררו דרך לעצמן, רבים וואס זענען אדורכגעגאנגען א פעלד, און זיי האבן זיך געמאכט א וועג דארטן, ס'הייסט, בעצם איז א פריוואטע פעלד, און זיי האבן אנגעהויבן אדורכגיין דארטן, און זיי גייען אדורך, זיי מאכן זיך א שיינעם וועג דארטן, איז די הלכה, זאגט ער, זאגט ער, זאגט ער בשם רבי אליעזר, רבי יהודה האט געזאגט בשם רבי אליעזר, מה שבררו, בררו, וואס זיי האבן זיך אויסגעוועלט, האבן זיי זיך אויסגעוועלט, דאס הייסט דער וועג וואס איז יעצט דא געווארן ווייל די רבים הייבן אן אדורכגיין, זיי גייען אדורך יענעמ'ס חצר, איז דאס געווארן א רשות הרבים'דיגע וועג. און ממילא די זעלבע זאך, היות דא דאך אפן צו א רשות הרבים, פשט איז די רבים הייבן אן אדורכצוגיין, אז די רבים גייען דא אדורך, נעמען זיי איבער דעם פלאץ, ס'ווערט א רשות הרבים. פרעגט די גמרא, איני ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רב גידל אמר רב, והוא שאבדה להן דרך באותה שדה, ס'איז נישט אזוי פשוט אז איך זאג ס'ווערט א רשות הרבים, ווען זאג איך אז ס'ווערט א רשות הרבים? דאס איז דווקא אמאל איז געווען דא א וועג, איך ווייס אונז האבן געהאט די שדה און ס'פלעגט דא זיין א רשות הרבים, מיט די צייט איז געווארן איז געווארן פארלוירן, מען ווייסט מער נישט איז עס לרעכ איז עס פאררעכטס איז עס לינקס איז עס מזרח איז עס מערב, און ממילא זענען געקומען רבים זיי האבן זיך אנגעהויבן צו מאכן א נייע וועג, זיי זאגן ווייסט וואס אונז געדענקט נישט די אלטע וועג, מען וועט מאכן יעצט דאס וועט זיין אונזער נייע וועג, דווקא אין אזא סארט פאל רעדט זיך אז וואס, דעמאלס זאגט רבי אליעזר די הלכה אז ס'ווערט א רשות הרבים, אבער לכאורה, סתם גיין אדורך יענעמ'ס פעלד, וויבאלד די רבים הייבן אן אדורכצוטרעטן דארטן ווערט עס נאכנישט קיין רשות הרבים, און ממילא מהיכי תיתי דא זאל ווערן אונזער חצר א רשות הרבים. וכי תימא ווילסטו זאגן אז וואס? הכא נמי כגון שאבדה להן דרך באותה חצר, אפשר דא רעדט מען אויך אין אזא סארט פאל, זאג אז וואס דא רעדט מען, ס'איז געווען ביי די חצר, איז געווען נישט געווען קיין ווענט, רבים פלעגן אדורך גיין, איז ער זיך געגאנגען און זיך געמאכט א וואנט דא, איז יעצט די וואנט איז צוריק אראפגעפאלן, הייבן די רבים צוריק אן אדורך צו גיין, און זיי זאגן, דאס פלעגט דאך אייביג זיין א רשות הרבים'דיגע וועג, פשט איז רעדט מען דא פון א פאל וואס רבים שבררו להם דרך, זיי האבן זיך צוריק אויסגעוועלט דעם וועג, און ממילא קומט אויס, דא ווערט יעצט א רשות הרבים. זאגט די גמרא, אויב אזוי ווילסטו מיר זאגן אז וואס? אז בעצם די גאנצע מחלוקת דא צווישן רבי אליעזר מיט חכמים רעדט זיך אין א פאל וואס רבים בררו להם דרך, זיי האבן זיך אויסגעוועלט א וועג, זיי גייען אדורך דא יעצט פארוואס וויבאלד ס'איז אמאל געווען א חלק פון רשות הרבים, אויב אזוי פשט איז די מחלוקת איז נאר אויף די strip דארטן וואו ס'איז געווען די וואנט, אוודאי מיין חצר איז דאך מיין חצר, נאר וואס זיי טענה'ן דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען, אונז פלעגן דא אדורך גיין, און מילא היות אונז גייען דא אדורך יעצט, זעען מיר אונז רבים שבררו להם דרך, פשט איז דאס ווערט א רשות הרבים, אבער די מחלוקת איז נאר אויף דעם שטיקל אליינס, אויפן די פאס, אויף די ברייטקייט פון די וואנט. אויב אזוי פרעגט די גמרא, אז ווילסטו מסביר זיין אזוי, דאס הייסט רבי אליעזר איז מסכים אויפן חצר אליינס אז דאס ווערט נישט קיין רשות הרבים, נאר וואס די שאלה איז דא אויפן וועג אליינס, דארטן ווי די מחיצה פלעגט שטיין, וויבאלד די רבים גייען יעצט אדורך דארטן, זאל עס ווערן א רשות הרבים. ואמר ר' חנינא, ר' חנינא האט געזאגט, עד מקום מחיצה מחלוקת, די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים איז עד מקום מחיצה, ביז צו די מחיצה, דאס הייסט די גאנצע חצר, אויף דעם איז געווען די מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי אליעזר. ווי דו ווילסט יעצט מסביר זיין, עס sounds like די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים איז נאר בשעת רבים בראו להם דרך, בשעת דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען, טענה'ן די רבים, אונז פלעגן דא אדורכגיין, ס'איז רבים שבראו להם דרך. אבער לכאורה רבי חנינא האט דאך געזאגט די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי אליעזר איז עד מקום מחיצה, די גאנצע חצר ביז צו די מחיצה. די מחיצה אליינס זענען ביידע מסכים, אבער פון חצר אליינס, אויף דעם איז די מחלוקת, רבי אליעזר געהאלטן אז ס'ווערט א רשות הרבים, און חכמים געהאלטן ניין ס'איז א כרמלית. ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קען דאס זיין דא? דו קענסט דאך אויב אזוי נישט זאגן מ'רעדט דא פון רבים שבראו להם דרך. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, נאר וואס, דו האסט פשוט פאלש געלערנט, אין אמת'ן אריין די מחלוקת איז טאקע נאר אויפן ברייטקייט פון די וואנט, אויף דעם האב איך א שאלה, איז עס רבים שבראו להם דרך, אין א פאל וואס איך האב רבים שבראו להם דרך זאג איך טאקע אז ס'ווערט א רשות הרבים צו נישט? רבי אליעזר געהאלטן יא, ס'ווערט א רשות הרבים, חכמים געהאלטן ניין, ס'ווערט נישט קיין רשות הרבים, ס'ווערט אפשר א כרמלית, אבער מער ווי דאס ווערט עס נישט. איי ר' חנינא, ער האט דאך געזאגט עד מקום מחיצה מחלוקת, פשט איז לכאורה עד מקום פשט איז ביז צו די מחיצה, פשט די גאנצע חצר לכאורה איז דא א מחלוקת, אויף דעם זאגט ער ניין דו האסט פאלש געלערנט, אימא על מקום מחיצה מחלוקת, די מחלוקת צווישן רבי אליעזר איז אויפן פלאץ דארט ווי די מחיצה שטייט, אויף דעם איז די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, רבי אליעזר געהאלטן רבים שבראו להם דרך ווערט עס א רשות הרבים, און ממילא וויבאלד זיי טענה'ן, דא ווי די מחיצה איז געשטאנען, דאס איז אמאל געווען א פלאץ וואס אונז פלעגן אדורכגיין, און ממילא איז ווערט עס יעצט א רשות הרבים, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, ס'איז נישטא אזא זאך, אפילו עס איז געווען אמאל רבים וואס גייען אדורכגיין, למעשה די פלאץ איז געווען א רשות היחיד, איז העכסטנס וואס ס'ווערט יעצט ווערט עס א כרמלית, אבער מער ווי דאס ווערט עס נישט. און ממילא דאס איז די ערשטע תירוץ אין די משנה, אז וואס אין אמת'ן אריין די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אליעזר, איז פשוט, זאג איך רבים שבראו להם דרך, הייסט עס ס'ווערט א רשות הרבים, אזוי האט רבי אליעזר געהאלטן, חכמים געהאלטן ניין ס'ווערט נישט קיין רשות הרבים ס'ווערט א כרמלית, און ממילא די גאנצע חצר אליינס, פון דעם האט רבי אליעזר נישט געזאגט וואס ער האלט, און ממילא די גאנצע מחלוקת איז אבער נאר געווען אויפן פאס, אויפן ברייטקייט דארט ווי די מחיצה איז געשטאנען. זאגט די גמרא ואיבעית אימא, דו ווילסט איך דיר געבן א צווייטן תירוץ, בצידי רשות הרבים קמיפלגי, דא די מחלוקת אין צידי רשות הרבים, א זאך וואס ליגט ממש לעבן די רשות הרבים, ווערט עס א רשות הרבים צו נישט, דאס הייסט און אוודאי דאס איז קלאר, וויבאלד מיין וואנט פאלט אראפ, ווערט מיין רשות נאכנישט קיין רשות הרבים, אפילו עס איז אפען צו רשות הרבים, נאר וואס דא די מחלוקת, צו איך זאג צידי רשות הרבים, דרבי אליעזר סבר צידי רשות הרבים כרשות הרבים דמי, רבי אליעזר געהאלטן, יעדע זאך וואס איז ממש לעבן די רשות הרבים, ווי דארטן ווי די חצר, ווי דארטן ווי די מחיצה געשטאנען דאך געווען ממש לעבן די רשות הרבים, און ממילא זאגט רבי אליעזר צידי רשות הרבים כרשות הרבים דמי, עס באקומט א דין ווי א רשות הרבים, און ממילא יעצט דאס, דו נעמסט א זאך פון די strip, דארטן ווי עס איז געווען די וואנט גייסט יעצט ארייננעמען צו דיין אייגענע שטוב, ביסטו עובר אויף א דאורייתא, ווייל דו גייסט פון רשות הרבים אריין צו רשות היחיד. ורבנן סברי, רבנן זאגן, צידי רשות הרבים, לאו כרשות הרבים דמי, אז די צידי רשות הרבים הייסט נישט ווי א רשות הרבים, און ממילא קוק איך נישט אן די strip כאילו דא ווי די וואנט איז געשטאנען אז ס'איז יעצט געווארן א רשות הרבים, ניין, ס'איז נישט אזוי ווי רשות הרבים, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, און ממילא ס'איז נאר א כרמלית. עסט ארייננעמען א זאך פון די כרמלית צו די רשות הרבים, אדער עסט ארייננעמען א זאך פון די רשות הרבים אריין צו דיין שטוב, ביסט נישט עובר קיין דאורייתא, און ממילא דאס איז געווען די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, רבי אליעזר געהאלטן די וואנט דא איז צידי רשות הרבים ממילא ווערט עס ווי א רשות הרבים, און חכמים געהאלטן הכי נמי ס'איז ווי צידי רשות הרבים, אבער ס'באקומט נישט די דין ווי א רשות הרבים. אויף דעם פרעגט די גמרא, אויב אזוי אז דו זאגסט די גאנצע מחלוקת דא איז פשוט אויף צידי רשות הרבים, אויב אזוי זאג קלאר, וליפלוג בצידי רשות הרבים, זאג, רעד פשוט די מחלוקת דא איז לגבי צידי רשות הרבים, דעלמא. דאס הייסט, וואס הייבסט מיר אן ברענגען דאס אינטערעסאנטע פאל, די וואנט איז אראפגעפאלן, פון די וואנט נעמסטו אריין די חצר, נעמסטו אריין די אייגענע רשות, עס איז א דאורייתא, די רבנן זאגט קלאר, ס'איז דא א מחלוקת, צידי רשות הרבים, רבי אליעזר האלט אזוי, חכמים האלט אזוי, וואס דארפסטו גיין, חצר שנפרצה לרשות הרבים, המכניס לתוכה לרשות היחיד איז א אינטערעסאנטע וועג, זאג קלאר, רעד קלאר פשוט. זאגט די גמרא, איך וועל דיר ענטפערן, ווייל אי איפליגו בצידי רשות הרבים, אויב וואלט מען נאר גערעדט דא פון צידי רשות הרבים בעלמא, דעמאלטס הוה אמינא וואלט איך געמיינט כי פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר, ווען קריגט זיך רבנן אויף רבי אליעזר הני מילי היכא דאיכא חפיפה, דאס איז דווקא אין א פאל וואס דא חפיפה, דאס הייסט אין אלטע צייטן פלעגט זיין, כ'האב געהאט מיין גאס, יעצט און שפעטער האב איך געהאט מיין הויז, וואס מיין הויז איז געווען בעצם ממש לעבן די גאס, האבן זיי געמאכט חפיפה האבן זיי געלייגט אזעלכע בלאקס אדער אזעלכע העלצער וואס האבן ארויסגעשטעקט אז די וועגענעס וואס גייען אדורך, די בהמות וואס זאלן גיין אדורך, זאלן זיך נישט אנרירן די וואנט, ס'וועט קאלע מאכן מיין וואנט, האבן זיי געלייגט אזעלכע בלאקס דארטן אויפן וועג, אדער אזעלכע שטעקן וואס האט ארויסגעשטעקט, כדי די זאכן וואס גייען אדורך ברשות הרבים זאלן נישט קאלע מאכן די ווענט. און ממילא זאגט די גמרא, כ'וואלט געקענט מיינען ווען איז די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, דאס איז דווקא צווישן די בלאקס, ממילא אז וואס? אין אזא פאל זאגן חכמים, רבי אליעזר געהאלטן דאס איז אויך א חלק פון רשות הרבים, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, אין between די בלאקס, דאס הייסט נישט פון רשות הרבים, דאס איז א חלק שוין פון רשות היחיד. אבל היכא דליכא חפיפה, אבער פשוט ביי א גלאטע וואנט, דארטן וואס פשט ס'איז נישט דא קיין בלאקס וואס האלט אפ זאכן, אימא מודו ליה, וואלט איך קען מיינען אז וואס זענען זיי מודה, און ממילא דא האלט יעדער איינער עס ווערט א חלק פון רשות היחיד, און ממילא וואלט איך געמיינט אין אזא פאל איז בכלל נישט קיין מחלוקת, קא משמע לן קומט אונזער משנה צו זאגן ניין, זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, נישט קיין חילוק צו ס'איז יא דא בלאקס צו ס'איז נישט דא בלאקס, רבי אליעזר געהאלטן אז צידי רשות הרבים הייסט אזוי ווי רשות הרבים, און ממילא קענסטו נישט אדורכגיין דארטן, מה שאין כן חכמים געהאלטן, ניין, אז ס'איז אזוי ווי רשות היחיד, אז כאטש ווי א כרמלית, און ממילא נישט דווקא ווען ס'איז דא די בלאקס, נאר אפילו ס'איז נישט דא קיין בלאקס איז נאך אויך דא די מחלוקת. פרעגט די גמרא, זייער פיין, איז האבן מיר יעצט געזאגט, די מחלוקת איז, האבן מיר אזוי, אונז האבן בעצם צוויי שטחים, אונז האבן די חצר אליינס, און שפעטער האבן מיר מקום מחיצה, דארטן ווי די מחיצה גייט אדורך, אויף דעם האבן מיר געזאגט בעצם דא די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, רבי אליעזר געהאלטן מקום מחיצה איז א חלק פון רשות הרבים, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, אדער ווייל איך קוק עס אן ווי צידי רשות הרבים, אדער אלס די מחלוקת פון די רבים וואס האבן אנגעכאפט א חלק פון רשות היחיד, ווייל זיי טענה'ן אונז זעמער אייביג אדורכגעגאנגען, הייסט לפי ביידע תירוצים גייט די גמרא יעצט פרעגן, למעשה, דו זאגסט מיר אז וואס, די גאנצע מחלוקת איז נאר אויף די strip דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען, פרעגט די גמרא למעשה, והא מתוכה קאמר, אין די משנה איז דאך געשטאנען די ווערטער, מתוכה, אז וואס? די שאלה איז געווען מתוכה לרשות היחיד, מרשות היחיד לתוכה, לכאורה איז דאך פשט די גאנצע מחלוקת וואס מ'האט געווען די שמועס דא געווען אויפן חצר אליינס, נישט נאר אויף די קליינע strip וואס גייט אדורך אין פראנט, דארטן ווי די מחיצה איז אמאל געשטאנען, און ממילא וויאזוי קען לפי ביידע תירוצים וויאזוי קענען ענק זאגן די גאנצע ווארט דא איז נאר לגבי די strip אליינס, מתוכה פשט איז לכאורה די גאנצע חצר האט רבי אליעזר געטייטשט דאס איז געווארן רשות הרבים, און די חכמים געזאגט ניין ס'איז א כרמלית, ממילא וויאזוי קענסטו מיר זאגן די גאנצע מחלוקת דא נאר אויף מקום מחיצה? ענטפערט די גמרא, איידי דאמר רבנן מתוכה, אמר איהו נמי מתוכה, ביסט גערעכט, זאגט רבי אליעזר, לפי מיך ביסטו גערעכט, בעצם די גאנצע מחלוקת איז נאר אויף מקום מחיצה, און די ווארט מתוכה קומט נישט אריין דא, נאר וואס וויבאלד חכמים האבן גענוצט די לשון מתוכה, האב איך אויך גענוצט דעם לשון מתוכה, אבער ביסט גערעכט, לפי מיך דארף מען בכלל נישט רעדן פון דעם. פרעגט די גמרא, ורבנן, okay, דו רבי אליעזר זאגסט וועגן רבנן, לאמיר זעהן וואס רבנן, פארוואס זאגן זיי עס? ורבנן, אמר רבי אליעזר צידי רשות הרבים, רבי אליעזר געטענה'ט, צידי רשות הרבים ווערט אזוי ווי רשות הרבים, די strip דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען, דאס איז געווארן אזוי ווי רשות הרבים. און מהדר ליה אינהו מתוכה, הייבן זיי אן רבנן ענטפערן זיי צוריק, אבער מתוכה איז א כרמלית, ווער רעדט פון מתוכה? מען רעדט דאך דא פון דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען, די שורה, די ברייטקייט פון די וואנט, נישט מער ווי דאס, איז וואס רעדן ענק חכמים פון מתוכה? ענטפערט די גמרא, הכי קאמר ליה רבנן לרבי אליעזר, אזוי האט רבנן געענטפערט צו רבי אליעזר, זאגן זיי אזוי, מי לא קא מודית לן, ביסט דו רבי אליעזר נישט מודה צו אונז, היכא דטלטול מתוכה לרשות הרבים, אז דו נעמסט פונעם חצר ארויס צו די רשות הרבים, און מרשות הרבים לתוכה, אדער פון רשות הרבים ברענגסטו עס צוריק אריין אינמיטן צום חצר, דפטור, אז ס'איז פטור מפני שהוא ככרמלית, ווייל ס'איז אזוי ווי א כרמלית, דאס ביסטו דאך מודה צו אונז, אויב אזוי צידי נמי לא שנא, אויב אזוי צידים איז אויכעט, זאל דאך אויך זיין אזוי ווי א כרמלית, און ממילא וועגן דעם האבן חכמים גענוצט די ווארט מתוכה פשוט צו פרעגן רבי אליעזר, דו רבי אליעזר ביסט דאך מודה צו אונז לכאורה אז אינעם חצר אליינס איז א כרמלית, אויב אזוי, מהיכא תיתי זאל דער strip דארטן ווי די וואנט איז געשטאנען זאל ווערן יעצט א רשות הרבים, זיי מודה אז דאס איז אויך א רשות, דאס איז אויך א דין ווי א כרמלית, ס'האט נישט א דין ווי רשות הרבים. אויף דעם זאגט רבי אליעזר ורבי אליעזר ניין, התם לא קא דרסי לרבים, איך בין מסכים מיט דיך לגבי די חצר אז ס'האט א דין ווי א כרמלית, ווייל ס'גייט נישט אדורך רבים, ס'איז א פריוואטע חצר, פריוואטע חצר אוודאי בלייבט א דין פון א כרמלית. ממילא דא בין איך מסכים מיט צו דיך, אבער לגבי דארט ווי די וואנט איז געשטאנען, דארטן אינדערויסן ביי יענע line דארט ווי די וואנט איז געשטאנען, אוודאי הכא קא דרסי לרבים, רבים גייען דאך אדורך דארטן, ממילא היות רבים גייען אדורך, טענה'ט רבי אליעזר, I'm sorry, רבים גייען אדורך, ווערט עס א רשות הרבים, אדער ווייל עס רעדט זיך דא אזוי ווי די ערשטע תירוץ איז געווען ווייל ס'איז רבים שבחרו להן דרך, זיי האבן זיך אויסגעוועלט זייער וועג ממילא איז געווארן רשות הרבים, אדער אזוי ווי די צווייטע תירוץ איז געווען, און ממילא דאס זאגט דער דאס איז מחלוקת דא צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, רבי אליעזר געהאלטן די strip אליינס ווערט א רשות הרבים, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין אז דאס האט א דין פון א כרמלית.